Үлэлээх-хамнастаах буоллуннар, хайдыахха, үүнүөххэ, үөрэниэххэ эдэр оҕолорго. Баҕарабын барыгытыгар доруобуйаны уонна ситиһиилэри. Типа хаха эрбит хайдара эбитэ буоллар диэн баҕаналаахпын хуоллар хуол тутуллар эбитэ буоллар. Доруобуйаны үчүгэй тэҥҥэ ололлоругар баҕарабын. Дьоллоох буоллуннар уонна ситиһиини. Тобор да кэрэни үчүгэйи ырыччатыгар түмсүүнү. Күндү Сахам сирин олохтоохторо баҕарабын үрдүк ситиһиилэри, дьолу-соргуну уонна биллэн туран доруобуйаны. Оттон биһиги республикабыт сайда үүнэ турарыгар ыччаппыт иитилээх буоларыгар бары түмсэн үлэлиирбитигэр баҕа санаабыт. Онон бары үлэһит дьоннорбут учууталлар, иитээччилэр оҕо сайда үүнэ турарыгар үлэлиэхэйин уонна республикабыт сайда хаҥыы биллэ чэчирии турдун. Республика сайда туруохтаах. Сайда турбатыбыт даҕаны биһи мөлтүүр кэскиллээхпит, онон биһи инникигэр элбиттэн тохтолуох сайда турдахпытына кэскиллээх норуот, кэскиллээх республика буолуохтаахпыт. Республика ылхтахтара бары дьоллоох, оргулаах, үлэлээх, үөрүүлээх баай-дуол буоллунар диэн баҕасына. Республикам өссө үчүгэйдик хайдарыгар улахан туох государство тэм буолары баҕарым этэ. Эдэр ыччат бары үөрүүлээх буоллун, өйдөөх-санаалаах буоллун, кырдьаҕастары ытыктыыр буоллуннар. Бу хаҥа быыбардар аастылар. Республикабыт бары быыбардыыр уокуруктарыттан үчүгэй депутаттар талыллыбыттара буолуо диэн наһаа баҕарабыт. Ол депутаттарбыт бу Саха сирин олохтоохторун туһугар үчүгэйдик дьаныһан туран үлэлиэхтэрэ диэн эрэнэбит.